Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers frères, alhamdulillah, tou grander pou Allah, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou dir, enn fey napa tonbe lor sa later la san permision Allah subhanahu wa ta'ala. E alhamdulillah, alhamdulillah, se par lagras d'Allah ki azordi, ki nou, o nivo Zamzam, alhamdulillah, nou reysi konstrir plizier masjid atraver lil. E la, aktielman, o moman ki mo pe koz avek ou, mo dan masjid Zamzam a Grand Sable. Alhamdulillah, kan nou ti fini ranz premie masjid a Port-Louis, e answit nou finn fer lintansion pou konstrir enn masjid a Grand Sable. E alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn oule, sa proze la finn konkretize. Azordi, sa fer plis ki 10 bann ane ki sa masjid la existe. E la, nou pe fer renovasion masjid la avek letan, natirelman, nou bizin aport bann tous neseser kot bizin. Alhamdulillah, tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou eloz pou Allah, ki nou'nn ariv kot nou finn arive azordi. Sa se enn gran faver Allah subhanahu wa ta'ala. Apre ki nou finn kit masjid Grand Sable, nou finn trouv nou, alhamdulillah, ankor enn fwa, a Vallée des Prêtres. E a Vallée des Prêtres, alhamdulillah, nou finn reysi konstrir enn lot masjid. E la, apre Vallée des Prêtres, nou finn, alhamdulillah, ankor, nou finn reysi, alhamdulillah, konstrir ankor enn masjid ki trouv a Calebasses. Masjid a Calebasses, masjid a Vallée des Prêtres, masjid a Grand Sable, masjid a Port-Louis, tou port mem nom, setadir Zamzam. E inshallah, nou proze, nou prosin proze, inshallah, pou ete, nou fini fer tou bann demars ki bizin, e la, nou pe al ver lakonstriksion enn masjid a Madagascar, inshallah. E mo profit lokazion touzour pou remersie zot tou, tout un chacun, indistinkteman, pou zot kontribision ki zot finn fer pou konstrir sa bann masjid la. Masjid, lakaz Allah, alhamdulillah, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من بنى المسجد بنى الله بيتا في الجنة." Selwi ki konstrir enn masjid, Allah konstrir pou li enn lakaz dan paradi. Nou espere, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sa konstriksion ki nou finn fer la, de tout un chacun ki finn kontribie, direkteman ou indirekteman, pou larealizasion de sa bann proze la, lor later Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans nou tou. E la, mo invit zot, piske se enn sawab jariya. Sawab jariya vedir enn sawab, enn rekonpans, mem apre ki nou pou kit sa lemond la, nou pou ale, inshallah, tan ki dimoun pou kontign fer namaz dan sa bann masjid la, tan ki dimoun pou kontign fer ibadat dan sa bann masjid la, tan ki masjid la pou servi pou bann bon koz definitivman, pou donn ledikasion islamik, tan ki sa kiksoz la pou profitab a loumma, inshallah, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie de rekonpans ki ena deryer la. E la, mo invit zot pou fer zot bann kontribision, zot bann kontribision pou sirtou bann lakonstriksion bann masjid ki nou pe fer atraver lil. Nou invit zot pou kontribie zenerezman a nou bann fon ki nou met debout, e zot kapav kontakte nou lor Zamzam a Port-Louis, kot nou kartie zeneral trouv a Port-Louis, a La Reine Dorée, oubien zot kapav telefonn nou lor 240 06 79, 240 06 79, pou tou ransegnman ki zot serse lor Zamzam. E alhamdulillah, mo redir zot ankor enn fwa, mo relans mo apel ankor enn fwa, nou kontign kontribie pou kapav met maximum lakaz Allah lor later Allah. Later apartien a Allah e ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn de so bann parol, li dir, meyer plas lor later, the best place on the earth is the mosque, se masjid. Alor, pourkwa pa konstrir le maximum masjid ki nou kapav, afin ki bann dimoun kapav benefisie, afin ki le parol, le kalima la ilaha illallah, kontign rezone dan kat kwin de sa lemond la. Mo remersi zot sinserman, mo remersi zot au fond de mon cœur pou tou ed ki zot finn fer pou nou realizasion de sa bann proze, de sa bann masjid ki zot pe trouve inpe partou atraver lil. Mersi, mersi ankor enn fwa, mersi. Alhamdulillah. Fer dwa pou nou, nou fer dwa pou zot, ki Allah Taala kontign ed nou dan sa bon semin ki nou finn pran la. Nou kone li difisil, nou kone li pa fasil, okenn semin pa fasil, me ki Allah Taala ed nou, ki nou kapav kontign dan sa semin ki nou finn pran la. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.